nelimen SARKIRI RONGPHAR lapen neli APHLC Central Committee long Kong Chun Bang mate General Secretary ARPU sini di Tengbong lapen non nangkile ji Assam Legislative Assembly election MLA election APHARMAN dak haru isira sirkep 109 Howraghat Legislative Assembly pen APHLC candidate lo mate karjap dunjia bang pulo kasi puthot nili radaphan ini na CHETHAN lo lapen pachini lo Howraghat 109 haru isira sirkep Howraghat L.A arlo constituency sirkep do la constituency sirkep lapen keket he nai lo Howraghat L.A lo constituency la L.A phong mo mate athe ke damtang delimitation avaya prang ke west kar benglong wathat langso L.A lo ke nai lo sitanon bang ke wathat langso L.A ke amri manong thang dak pana job nono bang hala dak bang di mucholo lapen delimitation ahut Howraghat L.A arlo kenang ana constituency akimi ke pelut fondo langpher aprang ke dipu lo sitamenon bang ke la achitim jomna parai phong lokper lapen ke la ricu di ana bang ke non bang ke Howraghat pelut cholo asona taksi bokajana L.A Kapuri Dwarpagori constituency da Dolamara lapen kahora padana bang ke nona bang ke Howraghat L.A na pelut cholo aprang bang pajano asona taksi langhin sitame achitim so sena pelut cholo lapen lang lokso lom di pu L.A Kapuri apartan tapi non ke Howraghat se nampal cholo amasino no bangke constituency sirkep dokok lo lada lapen rat armu apai bangke lakni do kayan dak non nang lirok lo alo population ke ong nai lo rat armu ke ong nai lapen area wise di aha market he nai tame Howraghat L.A lo lasi ladak kan ni dak non ke leji Assam Legislative Assembly alo cepate dun po lapen ini kopia posi MLA election cepate dun angko mana arjam dun angko lapen dak constituency sirke patum alang etum ceparai si resolution and sini lepan arjam dun nai kono so kar jab dun along ini kopia posi deng dun angko mana arjam dun angko labang salam bang ni rada pancethan itu keceng si bang la hello Jongsi pirthe akhia phansi kar ijot nili tangka poisa khi da phansi kar ijot polo tangte nili BJP long le do ko chok setan nili BJP long pi posi do de dalo athe ong do mamuni tu BJP long kitam ke ame thang woreng bar sai aphan lapen gamena jongjung kereng ja phansi BJP long chepa of dum like a self interest polo setan nili ke aso self interest personal interest phane nili APHLC long ke do dum kali nili ningkan ner ket Sosialo APHLC long ke dodon since 2019 dan pinning 2026 ah. APHLC long ke dodon panel sikai sita long le. Han da long le meeting ke dam ke wang anta men nili rada long ili to malida rang mongsi nili ke chohang dun masih kedun sai de. Seta pini arni ane ke do thep kopia polo dang te. Ningkan proxy cap sose. Nili ningje ber alam 70 years ili to autonomous state aphan chesong lo seta pini arni anta me implement tek dalo. Sarkar chelar bom lo leaders ang klang bom lo wang bom lo dam bom lo sita la bangso article 244A autonomous state bangkela ke osumarong roki tu chong dat bikhai koi non ruling party BJP atung power ang yapran rat ang no kachecha deputy prime minister L.K. Advani ke hai panchenglok Rajnath Singh ke hai panchenglok prime minister an nang sun lo dak sita autonomous state put hake alang itum rada pan ka pachong thri something chong dat we have a small state agenda posi BJP atum ninjever hala sohut alam tum power on yapran tande hala so small state agenda HEMPREK so ki kimje phan agenda do bukunat lo non kente ningkan keplek dang lo non ningkan keta so selo BJP atum non kachari tang khar beng lo HEMPREK amen ban patai kwan sirat phan chong thui la pini ningkan trok sikyam alam jongsi ilum kache song lam matha dam lo pulo dang te ongdung tuma pran dam lo HEMPREK ke hang pe ongdung tum bini avi phik bunang lo hala tuma tengne danang ko mante hala tumi tuma APHARMAN ke song gali mante habit haram ki lutpen resim kang tangot pen bini ke song komara APHARMAN lage tuma dead long re phan gali mante hala tuma ki thi ke jang hala tuma avi phik ke chepa bu gante ili dom tengne danai mante la gali dona tu ne liga la hai ka matha dam bene bini APHLC long ke bang gali ahok pet ke la halo ongdung tum bini ani ningkan proxy ke bang kisung cecak tang lo apran cipi tang lo avi phik butang lo ahem are bir tang lo setame pini arni anda me chun chedalo
non nangkile ji Assam legislative assembly aru sita election ho sita me BJP tu merada han ka chong tu cheng tang lo HEMPREK alam nije tang lo tu parliament palo lo nije tang lo MLA ki thondu tum si ke dam tang MLA ki thordun back tum si article 200 2000 ko da nije alo da tu constitution ong provision do long sita me article 2200 ko se ka nije akon non tanang le ali lo article 224 ko nije ali lo la chota kali ke dam tang medical college hot medical college kangpu hot di phulong media tum Assam chief minister kon karju what about the implementation of article 244A ku karju ke ake hai chief minister Himanta Biswa Sarma mata media no mase nije lo Karbi Anglong has already become a super state ko se kani je last question mangke in which article it is that the India constitution has given a provision to create a super state kona da provision ono ke toke ni tum ke theglong tang ni ke theglong tang polo tang India constitution on ke article 2 do article 3 do separate state but article 244A lan ba ni ke theglong ke super state po provision kon na loke do la si la ke lampar kani je ili tum phana ke nanglang rob kani je lam no article 244A phan ke lang rob kan se kani je lo anti constitution se kani je lage la puson ni je dar afista me ili tum karbia tum ban chenglo karbi lo mara tum BJP phan vote job bom lang mante lampar kani je phan ili tum phanang lang rob kan kani je phan abang ko party tum hasi tum vote job lang mante la si mata pamine idona tu ningkan proxy ke chele malam kali non BJP ali dar me history mase chini nei forkimbo mase chini nei autonomous state alam nije po 1986 85 alam mase ku hari history lang tha henang tu forkimbo lang tha hente nang tu 1960 ningkan kente raidang inti kali dang raidang inti pen chenglo bapuram singh nar pen chenglo David Longing hi pen chenglo basa inti kathar pen chenglo halap tum kente APHLC ka chesong kente autonomous state aphan gali mante lasi lason forkimbo ka chini nei parliament parlo rada phan ke than half truth badi lason ali dar to ma ke tum vote ki pi ale le to na to ili tum ka chesong ke nei nije dalo autonomous ke chesong ke 1960 pen se ke chesong lo abino ke 1955 penu alam ke man ke ta 1960 pen ke APHLC captain Williamson sangma japon si da karbiang no alus na mela so movement ang kruhar lo apen APHLC pen MSc raidang inti dame alang lis dame halasut HEMPREK ke proy dun banglo lasi ningkan proxy cap ke pata re lilo ili tuma pusar kisara tum penang an ke HEMPREK ka jone aprang dam dum dulo abi ek but ang lo no hala tum han kamat hadam men se pini ili tum APHLC pothon ing thur kon thunang ko lapen labangso APHLC ke parja pathegal hello ek matro hello ili tum article 244 e bang pichun bek naje lailo lapen la so article 244 alam kanije ke ili tuma sar jaya kathar nange peklar masili tum ka chini non ke damtang ana bangke non BJP tumda nije ba kapreka tumda nije thai me HEMPREK alam article 244 alam lale ki jut kali dona tu lake half truth ne lipulo mate di lake kachini ne ke thek the tum si le tum hanage japona ko si tum han adharua se na thana ge article 244 e ko sono ki kimji ka Indian constitution lang hodar na tum theklong ko hada ke to halo karbiang long pen MCL phan article 244 e jong se kimji pulo ra hala paragraph 26 schedule constitution of India la pachera dun se kim nai ko da to la sola nam than mang dolo manon BJP to HEMPREK alam gali pote nang tum ninjeri rong aju la son adharwa alam ra than tabi article 244 e ke kim long paragraph 20 pachera dun nai paragraph 20 long pilo ke to ke tribal area mane pilo la rake inglong so haba hala inglong so haba pu pachera dan se la so autonomous kim nai ko sala India constitution of ke to la ke general state la ke kim nai gali dona to la sin tum APHLC bang la garjap thip la pen pini nali tumang no ni garjap la pen la baso nangkile ji la Assam legislative assembly election garjap nang kokta la so article 244A implement back nahi pa joni se garjap la pen Jongsi Howraghat tum ni tum nang ke cherap nai chetudun pen arna ma ke rap pen si tum hide pulo dang te il tum asar jaya gathar nang japon pen chenglong il tum APHLC tum bang ke article 244A bangale tum ke arjap thip ji la pen akenang do pulo dang te captain Williamson sangma tum ke dam tang 1969 nan kan khasi garo jentia MLA tum ke clamason na thakse akenang do pulo te within 5 years il tum lake resignation chipi lage sun nang labi lage il tum ARPU pe jethan peji lage MLA lage ke chipanang alilo che patara alilo pini live sini kan inje lon dili kan inje lam lage ni kan ke bapis nam lage biru ni dei lasi akenang do pulo dang te nil tum ke MLA ARPU pe name jethanang kokku tala ningkan bong il tum che fight dunji Assam legislative assembly ordo la pen la opposition party doan pen India alliance along opposition party doan pen tum che lang se la so autonomous state apotha ke tum che song se
la dak Assam government atu mate la non kachari bom BJP tum nang kroi pek nai nake la hello la si autonomous state product ni la non nakile ji Assam Legislative Assembly long tamini likar jab hini lam nang kela hello direct recruitment act waron ka selam Assam government atu la ke tum han inglong so tum han nang kilang rob la penang kedong khorjia phasi la so direct recruitment act aron bikol la so direct recruitment act ke do pena joksi pini ani dispur pena tum se dak itum shikshidun ha wara alo same nang chi phudunu la si third grade la pen fourth grade sakuri dei sweeper mali chukidar pion ta me bang dispute men se nai point on nam ke ili tum rong ke thek ke ya ri sumar korjang tum abedan mate lan kachari ke ong tum nana lo dam lap kente lasi non kachari bom team karbiang long BJP to failure ke then nai ke number 1 mang ke autonomous state nang tum one thek thek dalo rada no surrender no une dalo thek thek dalo tum surrender no number 2 bang ke direct recruitment ek arom nang tum kachini ne ke thek the polne nang tum assembly alo nang tum che fight thek thek dalo amat ili tumari sumar porjang tum bangke ke thekere ke charli do tum bangke BAMA ke pas atum setame piniani ke sakuri long nedal SIU pathelok lo PIU pathelok lo angke ili tumalong ke thekere ri sumar tum upilok lem ke bahera dam lablo jongda dam nang koklo Bangalore bithe Hyderabad bithe dam nang lablo akol la chotha kali dagarar phan ka paluji phan la ansi non Assam government tum nang ke claim lo de dak tim karbiang long ke japon atum anta manghudun lama mat chekroi dun dat la so ron gela hello karbiang long lo pini ani school ham phan mote college phan mote wine shop hora dukan ong muna e long long town long se wine shop pli phodo nalum chelang no nadu rai la ke kupia phan opolo tan de dak ariso e jang atum phan horpat juna kana la pen pamanghu enang pabui klui enang mo se la ke kameklem Nagaland also open di hor junong hora dukan abe wine shop abe Meghalaya da pini abe Mizoram ong abe ong lo hal tum hor junje pole ne poli June sedame openly da son hora dukan ho wine shop ho hor ki jun ho pu pabi dal hor dage bang taxer lo bang ali da no taxer sa lo bang educated da polo taxer sa lo aphia o wedhon ka matha si pabi dal lo lahai ili tum ali da no wine shop lock si kangpu lahai a license ki bi go matum lo polo da council ke chini unde kali MLA tum bon dun kela Kupia pose hala khotkhoti long karbiang long khotkhoti long piniani hor kaselama a factory bahari pitana piniani include tedalo lasi non la BJP ong se chari bom lang pulo tangte la pen ili tumio si la BJP thoman MLA ba ajat tame pahai bom lang election pahai bom lang pulo tangte mo a PRO we tum same ili tum awe tum tame virdun dati lasi labangso non kachari bom BJP sarkar phan bangke nona ke leji Assam Legislative Assembly bangke param vek nak po vote pipeda nak po apor pielo kente ningkan kepso se apor pielo kente kupi posi thek thek dalonte lasi la puson ke thek the rada phan ke chobai rada phan ke chong thui rada phan ke ther ke ha ba sarkar la sona party phan bangke le tum param vek nang pologe nale tum there ri rada to vote e pat da piri nale tum nong se chakong do pini non election nang leleng ko bese arong BJP tum nang ke ther ke hap plan elo non de non ration card nang than peji ha orundu nang than peji job card hala hai ko pipine voter ID hang po la hai ke ther ke hap son adon plan bong no non election cheng ko bese rada phan ke ther ke hap adon ke ther ke hap pulo tang de mo hai data philo pulo tang de lale chima than ko ane le to phana ki dong thorji asile tum non APHLC pe name itu masar jayega tharta nije bro clearly lage pini nili nale tumang no tami nije daklo life no tami nije daklo ili tum ke jongse sarkar ke bang lo pulo tang te ili tum hananga pahai kan sarkar chari lo pulo tang te amuka ke BJP amuka ke alasona party pune tum geng bai gelu langelu ili tum ke langi ke dak inglong osuma matang tanan ke bang mudin ma lasi tum ke pa thek chok lasi BJP atum non kachari bom atum nale tum chema tha pame no nale tum ke rema wan sinon pena chodeng bom lo rada pan ke ther ke hap ke lage rada tum kitia da ning samonde nale tum ke ther ke hap ke la ke ulta nong no si lage lang thu bom lo la hello la si pini neli thi hek pen rada no pa klang ke la hello non anke le ji Assam Legislative Assembly along ele tum la opposition party atum dang India Alliance pen adolo la pen dang Howraghat pange friendship alliance jone nili masi thodono dang APHLC pen ke lasi le tuma common enemy ke BJP posi labang so a BJP phan param de polodang ta dak haro isira sirkap Howraghat L.A long tame le tum ching thodu nek thelo HEMPREK tame na pidu nek thelo direct recruitment ek la soron tame pre thek thelo
lapen PGR VGR dang Howraghat L.A lote ket dung do laspon so PGR VGR tami latum ke ot high hello lagi laki latuma vote bank binak lo posi laki ot high hello lagi lasilang tan ke bang ke bikicia party atum apana bang ke litum parem nang pu lasi solang dora atum ini mata pemenon la poisa paro pau suri si pen bang kenal litum manghudun dari poisa enu non chodan lagen BJP poisa kali gante lagi li tuma poisa gante chodun lagi lasi vote bang pinal tum pipe dan la Jongsi APHLC bang ke hai lo pulu dang te nale tum mot heglong ko atom mon masih prek dakji la pen la dak itum ka phere ka chether ke thap agelu la hello lasi la ana lam than pensi pini ne karbing long rat phan chuning ri lo la pen ke nang churo lo de kardong